He āhuatanga e tika ana kia oho tātou. Hei tā te Kōmihana Tamariki, kātahi anō ia ka whakaputa pūrongo e kī ana kei te kino haere te tuakokatanga tamariki i roto i tēnei whenua. Ā, ki te kore tātou e kakama, ka rite tonu te kitea o ā tātou tamariki e noho ana i roto i te rua o te tuakokatanga. Kotahi o roto i te rima tamariki kei roto i te tuakokatanga, te poharatanga, e noho ana, ā, kei te rere te karanga kia whakapikihia ake e te kāwanatanga te penihana. I kōrero au ki te Kōmihana Tamariki Tuarua, Kōmihana Tamariki Māori hoki, ki a Glenis Philip-Barbara i kō tata ake nei. Nō reira e te māraikura, he aha ngā wāhanga nui o te pūrongo nei? Well, e toru ngā wāhanga nui. Tuatahi rā, me whai ake, me hiki ake te whai pūtea o ngā whānau. He mea nui tēnei, ahakoa ka mahi koe, ahakoa he pēnihini, he pēnihini tō koutou kai, me hiki ake tēnā te whai pūtea. Tuarua, me whai whare tātou katoa, nē, me nui tēnā. E hia ngā a ngā whānau e noho ki tuawhenua nā te mea karekau he whare, he mea nui rawa atu tērā. Tuatoru, me āta whakaarohia mō tēnei mea te kai, nē, tēnei mea te kai kia tukuna te kai ki ngā tamariki katoa ahakoa te aha. 150,000 tamariki kei te tuakokatanga, kei te pōharatanga rānei e noho ana i tēnei wā, he ai ki ngā tatauranga, arā, kei rō whare mākū, whare rānei e iti nei te kai hei whāngai ki ngā tamariki. Ki ō whakaaro me aha te kāwanatanga hei whakatikatika i ēnei āhuatanga o te pōharatanga? Me āta whakaarohia mō tēnei mea te whai pūtea o nā whānau. He mea nui, he mea matua tēnā. Me mahi ināia tonu nei kia hiki ake te pūtea ki ngā whānau. E rere ana te kōrero mō te whakapiki i te penihana. Kei te whakaae koe ki tēnā? Āe rā. Me, me, me mahi ināia tonu nei. Āroha ana ki ngā whānau e try ana te tuku pūtea mō tēnei mea te rēti, ngā mea waimarie ki te whare, engari rā, kai te auē ngā whānau, nā reira, hiki ake ngā whai pūtea katoa. Kei roto koe i te tari o te Kōmihana Tamariki iaianei, he aha te rautaki kua oti nei i a kōrua ko te Kōmihana Tamariki Matua, Andrew Becroft, e kitea ai he rongoā mō te pōharatanga o ā tātou tamariki, otirā, ō rātou whānau? He mea nui tēnei rīpoata, he, he inoi hoki ki a tātou katoa o Aotearoa me āta titiro ki tēnei rīpoata, he rīpoata e āta titiro nei ki te mea, ki tēnei mea te pohara engari ki te huarahi ki te ora anō hoki. E toru ana whai, hikina ake te whai pūtea mō ngā whānau, ngā penihana anō hoki. Tirohia te āhuatanga mō te whai whare, nē, me whai whare ngā whānau katoa. I roto i ēnā mea e rua, ka whai huarahi, ka whai huarahi ngā tamariki ki te ora. Tuatoru rā, me whai tonu ngā huarahi kia tau ngā ratonga hauora, kia rere te kai i roto i ngā puku o ngā tamariki, Ka aroha ki a tātou nei tamariki pōhara, kei te hiakai rātou i ngā wā katoa. Kei te haramai te Kirihimete, ngā hararei o te Kirihimete, ka aha ngā tamariki pōhara? Ki ō whakaaro, ka whakarongo te kāwanatanga ki ngā kōrero i roto i tēnei pūrongo? Taku nei whakapae, āe. Koinei tō rātou tino kaupapa, nē, kia hiki ake te pōhara i ngā tamariki me ō rātou whānau. Me mahi ka tika kia tukuna atu tēnei rongoa ki a rātou katoa. Ā, te hiki ake i te whai pūtea, ngā penihana, te kai me te whare. Koira taku inoi ki a rātou mō te Kirihimete. Tēnā rawa atu koe e te hoa taumuri, e te māraikura, e te rangatira, nōku te hōnore ki te kōrero ki a koe. E mihi atu ana, tēnā koe. Kia ora Scotty.